Punika dahat ledang pracaya paica kapicain tri pramana punika patut pisan punika. Nangun yadnya punika matur ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Satujuné tetueké punika bintang kayuné punika sami punika pacang kaatur menangi. Rasa hormat. Para déwa, para déwa. Manusa. Utama jati tenan. Maring aku Ngraris prasida punika ring kawéntenané, ring jagaté. Jatma sané patut naur. Wantah punika manusané, jatmané adegang punika. Sané tuju. Masyarakat. Anggén srana. Inggih. Raris ring ngamargiang sri samiané punika, anggén punika piranti. Sang Hyang Widi. Punika tetuek kayuné, tetuek menawi punika anggén piranti. Ya, Sang Hyang Widi Wasa. Puja puji. Miwah mantra. Malih punika wénten puja puji kelawan puja puji. Upakara esa kaya pada. Mangda punika désa alus. Ring sawangka jagat sami. Nika patut jaga. Iya, ya. Mangdané prasida, kéto Mus, punika napi luir punika sané kakaryanin. Wiwahaning punika wantah maka urip punika sing karyanin punika sami. Samaliha punika anggén piranti ngaturang pangayu bakti. Malih tawa wénten malih kali utusan nika baos punika lambang Padma Asta Dala nika. Sami mangkin tios mangkin dulu nyanyang titiang. Inggih wénten daksina. Wiwian raris kawéntenan suci di punika, boya jawataring wantah. Sané pacang aturang punika. Bangsa ya, Ida sané sang maraga. Sang Cekaka sané maraga siki nirmala, wangi sané muputang yadnya punika. mapiteges. Mangdané salah pangardi ring sajeroning ngaran ilmu pangliakan. Melahan-melahan ngwacén lelontar pangliakan ibuné. Mangda apa kasidian ibuné suba dadi nyadi nyudi mawisésan ibuné. Merubah wujud dadi apa ibu? Énggalin. Énggalin, énggalin larang pangliakan ibuné. Liak. Ida dané titiang, malih pisan titiang mapiteges ring para penonton. Puniki sangkaning boya ilmu sihir. Boya ilmu sulap sané kapicayang, kasaksian Ida dané. Niki jakti yukti sangkaning suécan Ida Sesuunan. Sané malinggih niki ring